Welcome to the Icelandic Rally Championship. In this program, we are going to look at the second round of the championship, which took place at Skagafjordur. 11 cars entered in three classes, and it was obvious that the battle for first place would be tremendous. This is the winner from the first event, Valdimar Jón Sveinsson. Valdimar, þú vannst fyrstu keppnina. Við hverjum að búast að þér hér í dag? Veit það ekki alveg. Ég náttúrulega ralla flest alla leiðinni með eina í fyrsta skipti. Á móti mönnum sem búin að ralla nótt áður. Og að keyra bílinn í þriðja skipti, þannig að við verum bara eiginlega að sjá til hvernig það fer. En þú ætlar ekkert að dóla þetta? Nei, ég ekki rally til að dóla. Ég ætla að reyna að keyra satt og ég get, en það alltaf mikil kostur að hafa keyrt þetta oft áður, sko, eins og flestir hérna, þannig að en sjálfsögðu förum við til að taka á því. Hvernig verður staðan í kvöld? Ég vona svona að ég verði þriðji. Og ég sterka trú að verði Danni, Baldur, vonandi ég og Siggi er aftur mig. Henning einhverju vesinni, þannig að hann ekki víst hvort hann fari inn, þannig að ég ekkert að spá honum neinu. Gangi ég vel á eftir. Takk hérlega fyrir það. Like Valdimar said, the 2013 champion was having trouble. Henning, þú ert í vandræðum bara hérna fyrir keppni? Já, já, einhver vel á vandræði. Og heldur á að byrja keppnina eða hvernig verður þetta? Já, við ætlum að ræsa og reyna að dóla með í dag og sjá hvort við náum að gera eitthvað í kvöld og nú. Sigurður Bragi was also in trouble before the event. Komið svolítið langt síðan þú keppti síðast, við hverjum að búa staðir í þessari keppni? Ég hræddur mig ekki búast því miklu að mér. Það nú ekki nema tveir dagar síðan ég lá á bráðamóttöku Landspítalans með vatn í æð og ýmsar aðra slöngur í mig. Kófarinn var fastur á Lagafossi með bilaða stýrisvél og gírkassinn bilaður í bílnum. Þannig að það fann að læðast að manni sá grunur, þetta erfitt. En við viljum að sjá hvað við getum gert. En núna eru þið allan að báðir hérna á bílinn í lagi? Ísak var að renn í hlað og við gátum skipt gírkassa. Og ég búin að taka pannum til hot, þannig að það eru þetta lítur sæmilega út. Hvernig verður staðan í kvöld? Ég hugsa Danni verður nummer eitt, Baldur nummer tvö, Valdi þrjú, Henning og ég fjögur fimm. En einn af þessum fimm held ég að muni lenda í áföllum. Vona bara að vera ekki við. Gangi ég vel. Takk. Sigurður Bragi Guðmundsson is the most experienced driver in this rally, with over 30 years of experience. He has driven everything from a Talbot to a Ford Focus WRC. Ja, Daniel, hvað við hverju megum við búast að þér hérna í kvöld? Bilunum, vandræðum, útavöxtrum og veltum jafnvel. Þannig bara alls konar skemmtilegheitum. Sjálfsögðu, til þess komum við, skemmt okkur og öðrum. But now we move on to the first stage of the rally. It started with the 8 km Þverafjall stage being driven in both directions. Baldur is a local here, so he knows this stage well and sets the fastest time in the first run. But in the second run, they have a bit of a moment which clearly disturbed them, so they lost 12 seconds to Daniel and Austin. The day finished with two rounds of the short super special at Söderkrókur Harbour, where Baldur and Austin clawed back 4 seconds of the time lost earlier. Next on to the stages was Valdimar Sveinsson and Skafti Skúlason in their Mitsubishi Evo 7. As we mentioned, Valdimar won the first round and was keen to hold on to his championship lead. They, like Baldur, lost control on the wet tarmac, but Valdimar managed to stay on the road. Valdimar and Skafti managed the third best time in both runs of the Þverafjall stage and ended the day third.
Daniel Sigurðarson and his sister Ásta Sigurðardóttir drove well in the first round before Daniel made a mistake which ended the rally. Daniel only knows how to drive fast, and it was no exception in Skagafjordur. Daniel and Ásta drove quickest on Þverárfjall and held the overnight lead with a 7-second margin to Baldur and Aðalsteinn in second. Next up are Sigurður Bragi Guðmundsson and Ísak Guðjónsson in their Lancer Evo 7. As well as Sigurður, Ísak is the most experienced co-driver in the country, having been competing since the early 90s. Despite all their experience, they lost a total of 14 seconds in the two runs of Þverárfjall stage. They didn't manage to do any better at the harbour stages and were a total of 22 seconds behind Daniel at the end of the leg. The 2013 national champions Henning Olafsson and Árni Gunnlaugsson had some engine trouble throughout the day, like we mentioned in the beginning of the programme. Their rally finished at the beginning of second leg. Henning, þetta endaði ekki vel. Nei, þetta svona rally. Og hvað, þetta sama bílun og í gær? Nei, það voru spísar í gær að vesakast með okkur og núna inn á leiðin inn eftir sprakk hjá mér indikúlir. Það gengur betur næst. Vonandi. But before we look at the standings after the first leg, let's remind us what Sigurður Bragi said before the event. Hvernig verður staðan í kvöld? Ég hugsa að Danni verið nummer 1, Baldur nummer 2, Valdi 3, Henning og ég 4-5. En einn af þessum 5 held ég að muni lenda í áföllum. Vona bara að vera ekki við. And that prediction was absolutely correct. With the top 4 looking like this and Henning and Árni having problems. Sigurður, fjórða sæti eftir fyrsta dag, ertu sáttu með það? Já, ég ágætlega sáttu við það og ég líka sáttu við hvað stutt í bílana undan mér, fyrsta annað og þriða sæti, sérstaklega annað og þriða sæti, þetta bara nokkra sekúndur, þannig að ég tel mig ennþá eiga góða möguleika í stöðinni. Já, þú þekkið mælifellstallinn mjög vel, þú hlýtur að ætla að gera það gott á morgun. Já, ég þekki hann bæða góð og illu og ég ætla að vona að hann verði góð við mig á morgun og Og síðan má ekki gleyma Vesturdalnum og ég held að ég sé nú góðu þar líka. Gangi ég vel á morgun. Takk fyrir. Valdimar, þriða sæti eftir daginn, það það sem ætlaðir. Já, það tókst planið og vonandi að gangi bara upp á morgun. Það var erfitt út að þeir þekkja þetta alveg mikið betur en ég búin að ralla þetta bara tvisvar held ég. En þú ætlaði að segja úr á Málfestal? Já, við ætlum að reyna það. Það verður rosa erfitt, Siggi bræði mjög ljótur og Danni líka og Baldur líka, þetta eiginlega 3 fljótustu. Það verður hörkuslagur milli ykkar 4 á morgun. Já, dagur í dag, ég bjóst ekki við að ná að halda svona vel í þá, því ég hef aldrei kerti þetta áður, en ég náði bara að vera að halda í þá og vinna sem aður, þannig að það gekk betur en ég þorði að vona. Já, strákar, annars sætti eftir fyrsta dag, eruð þið sáttir með það? Já, ég bara sáttur. Það ekkert endilega betra að vera fyrstur upp á Mælfisdal. Og Daniel á undan, þið hljótið alltaf að taka hann á morgun? Stefnum við því alveg klárlega, það verður hörku bara átt á vonandi upp á dal og hérna, við ætlum okkur klárlega að taka besta tíma, sjáum hvað gerist. Gangi ykkur vel á morgun. Takk. But there is not only battle at the top, since there are other classes along with Group N. This is Guðni and Pálmi in the non-turbo class,
but only two cars were entered, so the class didn't count for championship points. That didn't stop last year's champion, Baldur Hlöðversson, and his co-driver Hanna Rún Ragnarsdóttir, in grabbing an 11-second lead at the end of leg one. Here are Guðni Ómarsson and Pálmi Gíslason starting the first stage of leg two, the infamous Mælifellsdalur. Guðni drove well to begin with, but had a puncture, one third into stage, and had to change it, losing about 4 minutes in the process. Guðni and Pálmi tried to make up the lost time, but had to admit defeat at the end. So it was Baldur and Hanna that took the class win, their second of the season. And now they are in third place in the overall championship, despite only having 160 brake horses in the non-turbo Subaru Impreza. The non-turbo cars have always, since the class was formed in 2010, been right on the heels of the turbo cars, not allowing them any room for mistake. Baldur showed yet again the potential of these cars with some great driving throughout the event. Now we move on to the Class J. It was obvious from the start that Jón Bjarni and Sigurður were a whole lot faster than the opposition, as shown here at the opening stage. Just in this short part of stage, Jón Bjarni gains almost 3 seconds and was set to dominate the event. In third and final place in Class J were Hlöðver and Þórður in their Tomcat, which they rolled in the first event. Hlöðver wasn't at all quick in this event, and on top of that they had to stop to change a punctured tyre. Well, when I say they, as we can see, they had some roadside assistance and Hlöðver could relax inside his cockpit. Er ekki ljúft að hafa bara menn í þessu? Jó, jó. Það eina viti? Já. In second place was Sigvaldur Sigurðsson and his daughter Anna Maria. They, like Hlöðver, were not driving at all well and were almost 5 minutes behind the leader. As for the winner, it was never any doubt. Jón Bjarni Hrólfsson and Sigurður Pálsson were in a class of their own, and Jón Bjarni showed us why he was the 2009 and 2010 overall national champion. Jón Bjarni, fyrsta sæti í Jeppaflokk. Já, það tókst. Það alveg ótrúlegt hvað kemur sem sér okki áfram. Já, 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 ég veit það ekki. Jú, jú, segjum það bara. Og þú varst nú með töluverum mun í Tomcat bílana. Já, já, við bara kerðum eins og bara drustan dró. Stefnir á að klára tímabilið á þessum Jeppa og stefna Íslandsmeistaratitli í Jeppaflokk? Nei, það ekki kemur ljós. There was only one car in the two-wheeler class, and it was the Volvo 940 of the father and son crew of Arnkell Arason and Ari Arnason. Og ja, Volvo rallybíll, eitthvað vit í þessu? Fasteign á hjólum. Fasteign sem kostar sama ekki neitt og ef það kostar ekki neitt, þá má standa.
hvort hann fer hraðar eða hvaða tímar eru það bara svo gaman eða maður standa fyrir lítinn pening Ég segi maður bara að ganga ykkur vel í næstu kefnum Já, takk kærlega fyrir það Takk But now we go back to the battle for first place This is what Baldur and Adalsteinn said before leg 2 Stefnum við því alveg klárlega það verður hörku bara á vonandi upp á dal og hérna, við ætlum okkur klárlega að taka besta tíma, sjáum hvað gerist And here they are at the beginning of Mælifellsdal 3, 2, 1 og við keirum vinstri 3 yfir hæð 60 djömp og hæðri 3, 80 They were driving very fast and here About one third into stage, they were 1 second ahead of Daniel and Ásta. And here, when about 2/3 of the stage were completed, they can see Daniel and Ásta in the distance. When this happens. In the crash, they broke a rear half shaft and lost over a minute to the leaders. Baldur, þú fórst út af að leiðin upp yfir. Já, það var svakalt krassalug. Og brotin öxull núna, eða það ekki? Jó, brotin öxull, ég var að hlífa honum rosalega á leiðinni niður yfir, bara til að hafa það. Þannig að þú ert ekki neinni bara áttum fyrsta seti? Nei, því miður það búið. Gangið vel á eftir. Takk. Here are Daniel and Ásta in their Subaru Impreza. They drove fast like Daniel is known for doing and were 13 seconds ahead of Valdemar in this first stage of leg 2. Ja, Danni, þú ert langfyrstur, hvernig gengur? Ég veit ekki hvað sé langfyrstur en það gengur vel. Þú varst 24 og undan Valda fyrir ofan áðan. Já, hann tekur það tilbaka núna. Gangið vel á eftir. Takk, takk. Despite his best efforts, Valdemar didn't manage to beat Daniel on the second run through Mælifellsdalur and lost another 12 seconds in that stage. Þú ert að tapa öðrum 12 á Danna hér? Hvað að tapa? 12! Það nokkuð gott. Danni þekkir þetta vel, ég þekkir þetta lítið, þannig að ég bara mjög ánægð með það. Ætlar að taka hann á Vestudal? Það ekki að reyna, hann segur svo, hann helviti ljótur. Gangið vel. Takk. Sigurður Bragi and Isaac didn't drive as fast as the opposition in the first run of the stage. Sigurður complaining that there was no power in the engine. And when they came back down the same stage, this happened. A big boom and the engine completely disintegrated with only 50 meters left to the end of the stage. The next two stages were through Vesturdalur and now there was a two-horse race for the first place but Daniel led by 36 seconds. Daniel and Ásta drove these stages safely but quickly and managed the fastest time in the first run and second fastest in the second run. Valdemar and Skafti gave it their best, but at this point the stage kilometers were running out.
And on top of that, Valdimar and Skafti had a minor puncture in the second run through Vesturdalur. So they had to settle for second place. Daniel Sigurðarsson and Ásta Sigurðardóttir drove fantastically in this rally and showed that they are the ones to beat. They got 20 points for the victory and have a good chance of the title if they do well in the next rallies. Daniel Sigurðarsson, til hamingju með sigurinn. Takk fyrir það. Hvernig gekk dagurinn? Bara allt eftir óskum? Já, já. Það var hérna bara... Tóku bara létt að ferð upp eftir og hérna og ætluðum svo reyndir að bæta í og bakaleiðinni þá gerist þið skemmtilega sem að nú eitt af gæðum landsins að það íslensk lambakjöt varð á vegi okkar og við aldrei svo vant ákveði að setja það ekki á grillið sem þýtti það í þetta stoppa á beinum kafla og já, beygja fram hjá þannig að það var eiga ljóst að við myndum ekki taka neinn með niður eftir en ég heldur svo bara okkar leið og það var nót til að taka hljóta þessa tíman og raunar leggja drauga því að vinna í dag og það var bara góður bónus. Valdimar and Skafti decided to entertain the crowd in these last two spectator stages since there was no realistic chance of victory. Valdimar and Skafti lead the championship after the win in the first round. Valdimar, annars sætti í dag, ertu sáttu með það? Mjög sáttu bara, þekkti þess að leiða lítið og þeir þekktu það vel og þriðja skipti sem keyri bílinn, þannig að ég var bara nokkuð sáttur. Og fyrsta sæti í Íslandsmeistaramótinu? Já, það víst. Ágætis fórskot á hérna. Þú hlýtur alltaf að klára sísonið og taka Íslandsmeistaratitilinn í rally. No comment. Next on the calendar is International Rally Reykjavik with vehicles from the British Armed Forces and the Bowler Challenge entered. Be sure not to miss it here on Motors TV.